Benim үткәнемә үкенерлек бер нәмәләр юк. Улар булганнары артта калган. Хәзер мин үземнең ошо тормышымда бик тә канәгать булып, үземнең иҗадымдан канәгать булып хәзер шулай итеп әйтә алам. Мин бер вакытта ла трибуналарга чыгып, үземнең иҗадым турында мактанып сөйләгәнем булмады. Хәзер шуны канәгать икәнлегемне картайгач аңлайм. Ошо ук язмышты айлар инем. Меңдә 931 елның июль айы. Кулгына авылы кешеләре һәр елдагыса саука йорт яланына йейләргә сыккан. Нәкъ ошо ожмах кеүек матур ердә Вәсимә апай бәләкәй генә аласыкта дөньяла улы шәхес булып таныласак, киндек каны тамган ерде изге әүлияләй күреп курсалаясак, кап-кара күзле бәпесен таба. Нугмандың атаһы ла, әсәһе лә укымышлы кешеләр. Атаһы Сөләйман агай иске төрки телендә лә, латынсала, руссала матур яза. Тирә-якта уга еткән балта астаһын белмәйләр. Әсәһе Вәсимә апай Коръәнде яттан һөйләй. Кызганыска каршы Сөләйман агай авыр эштән һоң үҙәге өҙөлөп, яҡты донъя менән бик иртә хушлаша. Атай, 4 кенә хәрефтән торган ошо һүҙҙе әйтер өсөн бәләкәй Нугман әллә нәмәләр бирер ине бит. Етемлек хисе уны картайгансы калдырмаясак. Әлегә ул әсәһе һуҡҡан киндерештанын кейеп мәктәпкә йүгерә. Унда «Һин кемнең улы?» дип һорағас, ул башын ғорур күтәреп, «Вәсимә апайҙың улы» дип яуап бирә. Атайың булмағас, әсәйеңдең исемен әйтеүҙән кем тыйған? Ҡайҙан килә? Белеп тә өлгөрмәгән атайға ҡарата тәрән һөйөү, ихтирам. Вәсимә инәйҙең үҙ заманында тәрән аҡыллы ағинәһенең тәрбиәһелер тим. Нуғман ағай балалыҡ хәтирәләрен айырым бер йылылыҡ менән хәтерләй. Яусылыҡ белән маҡтанып йөрөгәнем юҡ. Сабатасы булараҡ мин маҡтан алам. Мин сабатасы булдым дип. Ә бына был башмаҡ ҡатаны бер ялда бүтән үләүлән кеше юҡ дигән тағы маҡтаныу була инде, сынап та шулай ине. Сабата бер ҡаҙаҡ бай. Был ҡалыш 2 ҡаҙаҡ. Шулай итеп мин арыуҡ бизнес эшләй торайым. Ҡыҙлар миңә киләләр. Яй генә курсты әҙерләп ҡуям, ҡыҙарып пешкән курслар минең. Улар һайлап, ҡайһы ҡыҙларҙы әҙерәк яратып йөргәндәр бар бит инде. Уларға шәп курстан матурыраҡ итеп үрергә тырышам. Нуғман өҫтәл, ултырғыстар эшләп күршеләрен таң ҡалдыра. Атаһы балта тоторға өйрәтмәһә лә, ҡан хәтере үҙенекен итә. Алдына алғанын ҡуймай торған, ҡаты холоҡло булып үҫә Нуғман. Тик ҡатын ҡыҙҙарҙан торған ғаиләһенә әсәһе, 3 апаһына еңеллек килтерәйем, аҡса эшләйем тип, күрше ауылға туҙ алып барып һата. Арҡаһының бер нисә ҡат тиреһе аҡтарылып, ауыртыуҙары йөрәгенә төшһә лә, зарланмай. Киләсәк тормошонда ниндәй генә ауырлыҡтар осраһа ла, Нуғман Мусин бер ваҡытта ла һыҡтамаясаҡ, һығылмаясаҡ. Сөнки урман гиҙеп, тауға артылғанда кешенең үҙәге лә имән кеүек генә. Нуғманға тормоштағы күп күренештәргә Муса олатаһы бергә урманда йөрөгәндә күҙен аса. Олатай һабаҡтары. Бурһыҡтарҙы йәлләй. Таш ҡапсыҡ эсендә ғүмер буйы йәшәп ҡаралы. Ә уҫал йыртҡыстар ғүмер буйы ер өҫтөндә, яҡтыла йәшәй бирә. Әҙәм балаһы ерҙә туа, ерҙә үҫә. Шулай ҙа ул ғүмере баҡый күккә ҡарай. Унда аяҡ терәр, баҫып торор урын булмаһа ла, шунда ынтыла. Бәләкәй Нуғман был һүҙҙәрҙең тәрәнлеген йылдар үткәс кенә аңлаясаҡ. Балалыҡтан ҙурыраҡ тормошҡа аяҡ баҫыуымды ниңәлер әсәйемдең төрлө төҫтәге сағыу буяуҙарға манып, шул ендәрҙән һуҡҡан балаҫтарына аҡсатам.
Нугман Мусин. Вәсимә апай иренең «Улымды укыт, укыган кеше тормышта югалмай» дигән васыятын тотып, Нугманды укытырга тырыша. Ул үзе лә укыйым дип дәртләнеп йөрөй. Биргәненә шөкер итеп, авылда мал-туар карап, сабата үреп, агач әзерләп, һәүетемсә яшәргә мөмкин дә бит. Тик был Нугман Мусинның юлы түгел. Ул киләсәген бөтенләй икенче төрле буйлай. Шәп укытучы булырга теләй. Язучылык турасында уй башына ла инеп сыгмый. Кулгынанан 30 сакрымдагы урта мәктәпкә 3 ел буена яяу йөрү. Стәрлетамак институтында укыганда 80 сакрым юлды яяу үтү. Кар, ямгыр явамы, һавык ел тумра эҙеме, ас бүреләр өйөрө. Береһе лә дәрес калдырырга сәбәп түгел. Характерда, рухта тап шул юлдардан ныгынгандыр. Петровскийге район үҙәгенә килеп, һынау тотайдык. 10 класста укый башланык. Укый башлаганда 26 бала. 60-тан артык баладан торып калды шул. Инде экзаменга керттеләр. 14 кешене беҙҙе 7 кеше бөтөп сыҡтык Макар урта мәктәбен. Нугман аттестат алғас, Ишембай районында Тыуған ауылының мәктәбендә 1947 йылда эш башлай. Был вакытта уға нибары 17 яшь була. Һуңынан Ҡоҙаш мәктәбенә күсә. Менә ошо ауылда ул нисәмә быуынды илатыр, һоҡландырыр, тетрәндерер. Һайлап алған яҙмыш повесінің төп геройы Сәйфетдин олатай менән таныша. Ул һуғыштан һуң Германиянан немец ҡыҙы Зильданы кәләш итеп алып ҡайта. Башҡорттар уны Заһиҙә дип йөрөтә. Бөгөн генә ул беҙ сит илдән килгән кешеләргә аптырап бармайбыҙ. Ә ул заманда Зилдә Заһиҙәне нисек кенә йәберләмәйҙер. Хатта һөт һауып алған биҙрәһенә һыйыр була һалып китәләр. Зилда Заһиҙә Фатимаһына әйткән көндәше битендә, һин миңә башҡорт һүҙләрен өйрәт, башҡортса өйрәт дип. Ул инде дуға ҡылып, нитеп белһә лә, белмәһә лә, нитеп тырышып йөрөй инде ул. Һуңынан нитте, вес башҡортларына. Нигә йөрөп, ҡунаҡларға йөрөп, матур итеп, урада тотоп. Теге гел теләһә ни һүҙләр өйрәткән миңә. Бер заманда ятам ди. Юҡарылаш ишетәм ди. Теге Заһиҙә ди, әллән ди теләһә ни юҡ һүҙләр һөйләп ята. Торып яттым, торып отырдым. Һин нәмә һөйләйһең дип тор. Миңә Фатима башҡортса өйрәтте бит. Шуларҙы ҡабатлап ятам диде. Иҫ киткес ҡатмарлы ғибрәт өсөн генә ике алып һөйләрлек тормош инде. Ошоларҙы үҙ күҙҙәре менән күргән кеше нисек инде яҙырға тотонмаһын. Нугман ағай тәүҙә хикәйә яҙа. Ҡабаттан был темаға ул 20 йыл үткәс, 1967 йылда ғына тотона. Китап яҙылып бөткәс, сюжеты бигерәк сетерекле, сығармайыҡ дип әйтеүселәр ҙә табыла. Мәҙәниәт министры булған саҡта ла мин район ҡалаға сыҡһам, сәфәремде китапхананан башлай инем тип әйтһәм дә хата булмаҫтыр. Ҡайҙа күрһәтегеҙ әле, нәмә уҡыйҙар? Шул мәлдә Зәйнәб апай Биишеваның, Нугман Мусинның китаптарын тотоп килтерәләр. Ул китаптар инде туҙып бөткән, майланып бөткән тип әйтәйек, инде таралырға әҙер тора. Шул хәтлек күп уҡыйҙар. Ул китаптарға етмәй, шуға күрә шул хәлгә еткән бала аларны әлбиттә ташламай, уҡырға тәҡдим итәләр. Нугман ағайҙа уҡыуҙы дауам итергә кәрәк дигән фекер көндән-көн нығый. Әсәһе менән кәңәшләшкәндән һуң 1949 йылда Стәрлетамак институтына уҡырға инә. Ул һәр ваҡыт белемгә ынтыла. Үҙе әйтмешләй, аҡылында киләсәге һынланмаһа, маҡсат сифатында ғына ҡалыр ине. Стәрлелә Нугман ағай яҙмышында бик ҙур роль уйнаясаҡ әҙәбиәт уҡытыусыһы Хаким Ғиләжев менән таныша. Уҡытыусылыҡты иң ҙур хыялы итеп күргән ябай ауыл егетен әҙәбиәт тигән оло юлға нәҡ Хаким Ғиләжев борасаҡ. Әлегә Нугман студентлыҡ мәле менән бәхетле.
Етмәһә оҙаҡламай Мәскәүҙә үтәсәк съезға Башҡортостандан делегат итеп һайлайҙар. Мәскәүгә съезға барғанда барлы юҡлы аҡсамды бар итеп теге центральный универмагка кергәйнем. Әсәйемә галош фәләнләр ҡарайым дип. Әсәйемә галош алдым идем инде. Ҡарайым, хоромға. Оны бит ваҡытта булмай торғайны. Оноттом бүтән нәмә алыуҙы. Тоттом да дүрәк шул ярмында алдым. Күтәреп ҡайттым шуны. Мәскәүҙән. 1951 йылда Нуғман Сөләймән улын хәрби хеҙмәткә алалар. Ул Хабаровскиҙа офицерлар запасы мәктәбен тамамлай. Армия сафтарында тәүге шиғырҙарын ижад итә. Улар республика газеталарында, Әҙәби Башҡортостан журналында баҫылып сыға. Шиғырҙар менән бер рәттән проза өлкәһендә лә үҙен һанап ҡарай. Һалдаттар тормошона арналған бер нисә хикәйә яҙа. Газетала эшләү ул үҙе яҙырға өйрәтә. Уйларға өйрәтә, яҙырға өйрәтә. Газет мәктәбен үтмәгән яҙыусы бер ваҡытта йүнләп матур яҙа алмай. Мына мин шул белән. Газет шул тиклем уйларға, фекер тупларға, фекереңде әйтергә йыйнақ итеп өйрәтә газет. Нуғман Мусин һалдаттан ҡайтыу менән Совет Башҡортостаны газетаһында әҙәби хеҙмәткәр, унан һуң Ҡолғона ауылында 4 йыл уҡытыусы булып эшләй. Ябай ғына 2 һөйләм. Ләкин улар артында күпмесе терекле, ҡатмарлы хәл-ваҡиғалар йәшеренгән. Нуғман ағайҙы армияла саҡта партияға кандидат итеп алалар. Ял көне бардым, Заводской урамында менің таныш ағайымдар. Шуларға барып қайтқанда, трамвайда кетемден, оны мен үйге қайтқас қына білдім. Оны артқы кебедім де енді, артқы кетайға партбелі талы берейім де кеше, сәл бардым, ей күні. Футбол бұлайын олген, шул футболға барға ақсалайым деп, ұнта ақсала бар. Шуны қарам, ақсала жоқ, партбелетті жоқ. Әлбетте бұл, ол вақытта бек қаты дүрітті, ішлегендер бек бұндай ішке қаты қарайдарына, сенің әйткеніңе ышануда, ханға алуда жоқ. Газетаның баш мөхәррире һин партия бүлегендә эшләйһең. Ул партияһыҙ кешенең урыны түгел, дип белдерә. Йәш егетте өлкә комитетына ла саҡыралар. Ә партбилет шул уҡ көндө табыла. Уны тапҡан кеше райкомға тапшыра. Ләкин йыйылыш барыбер ойошторола. Унда Нуғман Мусин ғәйепле тигән ҡарар сығаралар. Бил бөгөп, мискенләнеп үтенеп йөрөү Ҡолғона егетенә хас сифат түгел. Нуғман ағай ауылына, Алатауына илткән юлды һайлай. Әкәмәт донъя. 5 йылдан һуң, 1957 йылда Нуғман ағайҙы партия комитетына үҙҙәре саҡырып, ағза итеп аласаҡтар. Маҡтау ҡағыҙы тотторасаҡтар. Әлегә йөрәк һыҙлай. Күңел төбөндәге әсенеү тойғоһо ла тынғы бирмәй. Һандуғас һайрауҙан туҡтаһа, бар донъя аптырауҙан шаҡ ҡатыр ине. Ләкин тәбиғәт үҙ ҡанундарын үҙгәртмәй. Кешеләр генә ул заманына, етәксеһенә ҡарап, төрлө һүрәткә инә. Яҙышыу эше, нимәгә, минең уҡытыу эшем бар, уҡытырға ла йөрөргә, ауылда минән башҡа әле ул ваҡытта институт бөтөп сыҡҡан уҡытыусы ла юҡ ине, директор да булырына, бөтәһе лә булырына. Ләкин ижад ҡорто мине еңде. Беҙ күп осраҡта кешеләр яҙмышына битарафбыҙ. Эштән ебәргәндәр, эсә башлаған, ғаиләһе тарҡалған. Әлбиттә, һәр кем үҙ яҙмышына үҙе хужа. Ләкин ҡайһы саҡта һүнеп барған ҡуҙға ут һалыу өсөн бары 1 йылы һүҙ етә. Халҡыбыҙ өсөн алтынға бәрәбәр бик хисап әҫәрҙәр яҙасаҡ оло шәхескә йылы һүҙ әйтеүсе табыла. Ҡолғонаға Башҡортостан газетаһының баш мөхәррире Ғаффаров яҙыусы Сәғит Ағиш менән килә. Иң кәрәк һүҙҙе, иң кәрәк ваҡытында улар әйтә. Сәғит ағайҙың Нуғман Мусин менән шәп яҙыусы буласаҡ, Мусин һинме әле, тип күрешеүе генә лә ни тора. Нуғман Мусиндың Зөһрә исемле тәүге повесе 1956 йылда Әҙәби Башҡортостан журналында баҫыла.
Зөһрә әсәреннән һуң уның 30-дан ашыу повесі дөнья күрә. Йыртқыс тиреһе, авылым юлы, кеше йылмая, ер бидәге, һинең мөхәббәтең, ет кыңгырау, шайтан куласаһы повестарында авыл кешеһе, табигать язмышы, әхлак мәсьәләләре күтәрелә. Нугман Мусин повесть остаһы. Уның повестьләре мавыктыргыс сюжетка корылган. Тормышсан. Фәрит Исәнғолов. Повесть басылып сыккандан һуң Төпкөлдәге Ишембай районының Кулгына авылында яшәп яткан Нугман агай тагы ла Өфөгә килә. Ян биргән төяге Газиз дә бит улы әдәбиятка инеп китү өчен баш кала кирәк. 1958 елның Әдәби Башкортстан журналында яваплы секретарь эшен, проза бүлегендә алып бара. Теле матур, шәп язучы туып килә. Хикәяләре, очерктары басыла. Көнләшүселәр дә күбәя. Тормышта кемгә ышанырга, кемгә юк, беркем дә әйтә алмай. Кисә генә Нугман агайды мактап торган Сәгыйть Агиш, Гайнан Әмири һәм башкалар уга юк гаеп табып, тагы ла йылышта тикшерәләр. Безнең халык бер-беренә кул һөнәр урында ешрак ярдан итәргә әдер шул. Нугман Мусин һәммә, һыгылмай, әвәлгесә үзе булып калырга көч таба. Әсәһе әйткәнсә, яманлыкты яхшылык белән басырга тырышып карай. Тик тормышта тик һин теләгәнсә генә килеп сыкмай шул. Әгәр дә ул эдәрләүләргә бирешеп, язудан бөтенләй туктаһа, нимә булыр ине? Ләкин Нугман агай язуын дәвам итә. Мәңгелек урман үзебезнең мөхит булганга микән, үзебезнең менталитет булганга микән, үзебезнең як булганга микән, үзебезнең мондагы проблемалар булганга микән, шул хәтлек аны яратып укыдым. Һәм аны ошо романындагы Төлке Сура образы үзе генә тора. Төлке Сураның саялыгы ул безнең легендалар герое, эпик герой ул. Чөнки бүтән сифаттары менән ул шундай көчле, шундай мөхәббәт. Һәр хәлдә әйткәнчә безнең бүтән башкорт рухын, башкорт булмышын үзенә биз йыеп бу дөньяда яшәгән, эшләгән кеше. Анда Нугман агай бу дөнья белән дә, бу табигать белән дә, кешеләр белән дә типә-тиң булып сөйләшә, әмма ошо табигатьнең улы икәнен бер вакытта ла онытмай. Ошо табигатьне кайыртырга тиеш кеше икәнен бер вакытта ла онытмай, но типә-тиң булып сөйләшә. Ана шул типә-тиңлек күрәһең, безнең табигатыбызны, безнең урманыбызны, безнең язмышларыбызны, безнең уйларыбызны күтәрү белән бергә ул үзендә күтәреп, ана шундай матур әсәр тудырды дип исәпләймен. Бүген башкорт әдәбиятын Нугман Мусинның әсәрләреннән башка күз алдына килтерүе лә мөмкин түгел. Ул 2 китаптан торган Мәңгелек урман романы менән генә лә исемен халкыбыз тарихында алтын хәрефтәр менән язган кеше. 1975 елда Мәңгелек урман романының беренче китабын басудан тыю турында күптәр белмәйдә. Үземә канәгатьлек биргән, куаныч биргән. Иң тәүге уңа тикимдә романнарым булды. Мәсәлән, Мәңгелек урман минең үземнең балам күн. Үзем урманда туган өчен генә лә түгел, башка яктан да түгел, каннарын һаудырып һәм тиряклап килеп сыккан роман. Чөнки онда тарих та бар, бар анда тарихтың авыр вакытлары бар. Шунда халкыбызның ашу урман өчен кан төккән осырлары бар. Булар минең тормышым, иҗатым өчен иң кадерле күренештәр. Нугман Мусин ул башкорт әдәбиятында үзенең Мәңгелек урманын булдырган язучы. Унда мәгърур карагастар, зур имәндәр һәм менә ашы халыктың язмышын, заманын хынландырган романдар да бар. Унда ошо халыктың асылын, хыдатын күрһәткән юкәләр һәм кайындар һәм шундай матур, образлы повестьлар да бар. Унда шулай ук менә тел тәмен белүчеләр өчен менә шу урмандагы мәмешкәктәр, я булмаса гөлйемештәр һәм хикәяләр дә бар. Менә ул шул тиклем бай урман. Нугман Мусиндың Мәңгелек урманы.
ул һүз сәнгате әҫәрен тудырған яҙыусы. Нуғман Мусин Башҡортостандың халыҡ яҙыусыһы ни өсөн? Сөнки ул ошондағы халыҡтың яҙмышын яҙған. Күркәм Урал төбәгенең образын тудыра алған ул. Ғөмүмән уның әҫәре аша, мәҫәлән, бер быуат үткәсме, я булмаһа менә бөгөнгө көндә уны тәржемә итеп башҡа милләттәргә беҙ сығарһаҡ, беҙ унда ысынлап та башҡорт холҡон күрәсәкбеҙ, ошо Башҡортостан халҡының асылын күрәсәкбеҙ. Ошоноң менән дә ҡәҙерле Нуғман Мусиндың әҫәрҙәре. Мәңгелек урманды яҙыр алдынан Нуғман ағайға күпте өйрәнергә тура килә. 500 битен яҙғас, Мәскәүгә ижад йортона китә. Унда 1000 битен яҙып, проза секцияһына тикшереүгә ҡуя. Нисек быны яҙып бөттөң? Тиеп аптыраусылар да табыла. Әҫәрҙе 3 өлөшкә бүлергә тәҡдим итәләр. Нуғман ағай уны ҡыҫҡартып 2 китапҡа ҡалдыра. Был әҫәр үҙ эсенә 2 быуат ваҡиғаларын һыйҙырған. Ул башҡорт халҡының йәшәйеше урмансылыҡ, солоҡсолоҡ, һунарсылыҡ менән бәйле икәнен һүрәтләй. Урман кешеләр янында ғына урман. Урман халыҡ кеүек үк мәңгелек, тип раҫлай арҙаҡлы шәхес. Ағастар мәңгелек кеүек тойолһа ла, улар да кешеләр кеүек. 70, 80, 100 йыл йәшәй. Урман Нуғман Сөләймән улы өсөн ял итеү. Күңелгә сихәт алыу урыны ғына түгел. Урман кеше уны һаҡлағанда, яҡлағанда ғына йәшәй һәм йәшәйәсәк. Хәҙерге заманда ана шул фәнни нигеҙгә ҡоролған эш алып бармайынса, урманды һаҡлау, ҡырҡыу, файҙаланыу буйынса уны юлға һалыу ныҡлап мөмкин түгел. Бөрйәндең урманы бөтөп бара ул хәҙер. Нуриман яғында бөтөп бара урман. Бына Ҡарайҙыл яғында әле бер аҙ бар. Нуғман Мусин журналда, газетала, нәшриәттә, телевидениела эшләй. 40 йыл проза секцияһы ағзаһы вазифаһында бик хисап әҫәрҙәрҙе мөхәррирләй. Ситтән тороп, Башҡорт дәүләт университетын тамамлай. Ләкин уның өсөн һәр ваҡыт беренсе урында ижад ҡала. Нуғман ағай Мусин кеүек егәрлеләр донъяла бик һирәктер ул. Яҙыусыға бер кемдә айлыҡ, йыллыҡ план ҡуймай. Ул барыһын да үҙе билдәләй. Иртәнге 6-нан 8-гә тиклем 2 сәғәт ваҡыт тик уныҡы һәм геройҙарыныҡы. Был ваҡытта Нуғман ағай янына бер кемдә килергә баҙнат итмәй. Ул бары тик геройҙары менән һөйләшә, кәңәшләшә, бәхәсләшә, ярата, күрә алмай. Уларҙың тормошо менән йәшәй. Нуғман ағай әҙәбиәт тулпарына атланыу бер хәл. Ә унан осоп төшмәйенсә, теҙгенеңде ҡаты тотоп, ҡатмарлы һәм оҙон ижад юлын абынмай-һөрөнмәй үтеү бөтөнләй икенсе эш тип ҡабатларға ярата. Ижадтан башҡа ғаилә, 2 ҡыҙы Фәрзәнә менән Гөлшат та бар бит әле. Уларға ла иғтибар кәрәк. Нуғман ағайҙың тормош иптәше Фәһимә апай да Ҡолғона ауылынан. Тәүҙә бер класта, һуңынан Стәрлетамаҡта бергә белем алалар. Фәймә апа белән шулай бик матур йәшәйҙәр ине. Фәймә еңгә йүгереп йөрөй, йылмайып ебәрһә, бөтөн йөҙөн ҡаплай үҙенең Фәймә апайҙың. Ҡысҡырып көлөп ебәрһә, тирә-яҡ вис сыңғырлап китә, әйтерһең, гәлсәрләр бер-беренә бәрелеп тауыш бирәләр дигән. Бына шундай матур атмосфера. 2003 йылда Фәһимә апай инсульттан һуң аяҡтан йығыла. Яҙмыш тағы ла яҙыусыны һайлау алдына ҡуя. Сирле кешене ҡарауҙы һәм оло ижадты бергә алып барыуы ауыр. Үҙ яҙмышының маяғы итеп тоғролоҡто, миһырбанлыҡты һайлаған Нуғман Сөләймән улы 2 ҡыҙы менән Фәһимә апайҙы бала кеүек ҡарай. Әйтеүҙәре генә еңел. Нисәмә йыл буйына һис зарланмай сирле кешене ҡарау. Йөрәкте һыҙлаған юғалтыуҙарһыҙ тормошта юҡ шул. Фәһимә апай яҡты донъя менән ҡушлаша. Минең һуңғы повестларымдың береһе «Мөхәббәткә рәхмәт һүҙе» тип атала. Мөхәббәт ана шундай әллә нимәләргә тарыта торған бөтөнләй аңлашылмаған бер нәмә бит инде. Хатта үҙеңдең мөхәббәтеңде лә аңлап бөтә алмайһың ҡайһы. Мөхәббәт кешене йәшәтә торған, йәшәртә торған, ҡартайта торған, үлтерә торған шундай бер тойғо бит инде. Бик ҡатмарлы күреш мөхәббәт. Һәм кешене кеше итә торған тойғо.
Яралар әз генә уңала башлагас, олы кызы Фәрзәнәне яман сир алып китә. Якын кешеләреңде югалту партбилет югалту гына түгел. Улар күңелеңдең, янеңдең бер өлешен үзләре менән алып китә. Маңлайыңа язылганды күрмәй сараң юк. Хәзер Нугман агайның бар юанысы ла, таянысы ла, кәңәшсеһе ла, ярдәмсеһе ла кызы Гөлшат менән кияү Рина. Язучының тагы ла яраткан бер иптәше бар. Ул үзен унан башка күз алдына ла килтерә алмый. Бар серләрен, уй кисерештәрен уның менән бүлешә. Ул Нугман Сөләйман улының басу машинкаһы. Менің ғұмыр бойына басқан машинка ошо. Яраткан машинкам бұл Москва деген машинка. 64-нче елдан башлап, шунда мына тыпылтап басып отырды. Мен һәр вакыт кул белән язам, тәүдә бер вакытта ла машинкала басмадым. Машинкала язып мен яза алмайм алай. Язылганымды күсереп басам. Шул тикем миңа күп хезмәт иткән бу машинка менә яратам шул тикем. Әйе. Бүген уның 26 томдан торган кулъязмалары Башкортстан архивында калган. Нугман Сөләйман улы Мусин 40-тан ашу китап авторы. Уның 12 томдан торган хайланма әсәрләре дөнья күрде. Улар башкорт әдәбиятының гына түгел, ил әдәбиятының алтын фондын тәшкил итә. 12 том. Әйтүе генә еңел. Менің 12-нче томдың 12-нче китабы дөнья күрде. Шунда менің истәлекләр һәм ул истәлекләр Алатауга артылган хукмак дип атала. Бұл менің тормыш хукмагым. Мен хыял ине элек хайланма әсәрләремдә берәй күрә алырмын икән дип. Чөнки мен хайланма әсәрләрдә сыгарга бер ынтылыш ясаганда, ул вакыттагы Союз рәисе миңа әйтте, "Һин нәмә кутырдың әллә, шуңа хайланма әсәрләр кирәк. Үзеңнең бөтә гомер юлыңа, иҗат юлыңа йомгак яһап язылган китабың, үз кулың белән язылган китаптың дөнья күрүе. Мин шуңа шул тиклем шатландым, аны шат белә. Мин ул кусаклап яттым, хатта кабат караным, битләрен караным. Ул 12 том гына түгел, минең гомер юлыма, иҗат юлыма дип. Ул әлбәттә теге 12 том сыгару тоже бер булган күреш түгел, ләкин Аллаға шүкір, менің китаплар бір кәштәлі үтмейін сыятманы, сырып тұрды, ұқылып тұрды, таралып тұрды. Нугман Сөләйман улының 10-дан артық романдарының барығы укучы күңелен яулап алды. Үдәрем юл кешеләре, Зәңгәр тауда Акбулан, Яралы кеше тауышы, Уңгы сулык романдары, Таң менән сык юлдарға трилогиясы, Мәңгелек урман дилогиясы. Нугман Мусинның төп талабы һәр бер әсәрендә яңа һүз әйтергә. Башкаларды гына түгел, үз-үзеңде лә кабатламаска. Нугман агайның һәр китабы уның саф күз нурларына, ис киткес таза күңел йылыһына сурналган. Уның язгандарын укып сыккас, ул мөгаен акъяттар затынандыр дип уйлап куя. Заманында Язучылар союзының рәисе Нугман Мусинның китаптарын сыгармауды һорап, төрле инстанцияларга хаттар яза. Елгалар акмаенса, язучы язмаенса тора аламыни? Көнсөллек, күңел тарлыгы, кешелек барлыкка килгәндән бирле бар буласа, кызганыска каршы. Нугман Мусинның әсәрләрен 4 тапкыр Салават Юлаев премияһына тәкъдим итәләр. Һәм 4 тапкыр кире кагылар. Бұл Язучылар союзында осрамаган хәл. Әлбәттә, башкалар лауреат исемен алыр өчен ни генә кылмай. Нугман агай иһә кылда кабардатмай. Минең өчен иң мөһиме халык бергән баһа дип тик йөри. Ниһаять, 1991 елда Мәскәүдән Советский писатель нәшриятында сыккан Белый олень на Сингаре, Зәңгәр тауда Акбулан, Салават Юлаев премияһына лаек дип табыла. Тәүдә Нугман агай куана, ләкин шатлыгы озакка бармый. Кемдер иң мөһиме һөҗүмтә дип игътибар да итмәс ине.
Ләкин бөтен нәмәне йөрәге, күңеле аша үткәргән Ногман Мусин түгел. Бакһа, был юлы ла комиссия премияны уга түгел, башкаларга бирергә карар итә. Кемдер шунда Ногман Мусинның әҫәрҙәре уларҙың эшенән күпкә юғары тора тип тауыш күтәргәс, бер премияны 2 кешегә бүлеп бирәләр. Ногман ағай ғәрләнеп, Салауат Юлаев премияһын алырға бармай. Үҙ ерендә пәйғәмбәрҙәр юҡ дип юҡҡа ғына әйтмәйҙәр шул. Күңеле кителгәнгә бармағандыр. Күңеле кителеүен аңлап була, сөнки ижад кешеһенең күңеле бик нескә була. Нескә нәмә тиҙ кителүсән була. Беҙ бына тирәтә халыҡ шуны аңлаһа һәйбәт булыр нилә. Юҡ шул, аңламайбыҙ. Кеше яҡты донъя менән хушлашҡас, балауыҙ һығабыҙ. Һаҡлай, яҡлай алманыҡ тибеҙ. Кем һуң беҙгә быны тыя? Ике йөҙләнәбеҙ. Үҙебеҙ кешеләр алдында саф ҡалырға теләйбеҙ. Кителгән нескә күңелдәр күп ваҡыт яраларҙан арына алмай, һыҡтай ҙа яҡты донъя менән хушлаша. Ҡыҙғаныс, ләкин был ысынбарлыҡ. Ногман ағай иһә миңә көслө имәнде хәтерләтә. Донъяла ниндәй генә үҙгәрештәр, сыуалыштар булмаһын, үҙ асылына тоғро ҡалған мөхәббәт имәнде. Һуңынан уға Башҡортостандың халыҡ яҙыусыһы һәм башҡа бик күп маҡтаулы исемдәр биреләсәк. Ләкин Ногман ағай өсөн иң ҙур бүләк халыҡ һөйөүе. Ул Ҡолғонаға ҡайтҡан һайын ауылдаштары менән осрашыуға ашыға. Улар да яратҡан, арҙаҡлы яҡташын һағынып көтөп тора. Осрашыуҙар кемгә күберәк ҡыуаныс килтерә икән? Был ҡапҡаларҙан мин нисә тапҡыр инеп сыҡтым икән, нисә иҫәбен беләмме? Һанап ҡарарға кәрәк. Нисек иҫәбенә сығармы икән? 200 мең генә бар. Яҡынса ҡара исәп. Артыҡтыр ул. Йыраҡларда йөрөп ҡайтҡандан һуң, шул тәҙрәләргә ҡарайым иң тәүҙә. Элек әсәйем иҫән ваҡытта, әсәйем күренәме икән дип ҡараһам, һәр ваҡыт тәҙрәнән ҡарап тора торғайным. Инә лә әсәйемде ҡосаҡлап алып, минең алдына ята торған башты терәп. Эй, рәхәт була торғайны, беләңме? Улғайғас та, рәхәт, шулай ул мин сәстәр пай, мин ятам, рәхәт, әллә ҡайҙа узмаҡларға килеп кергән күк. Был тойғоларҙы ҡабатлап әйтеү лә мөмкин түгел. Ногман ағайымды ис белгәндән бирле беләм. Һәм уның һәр ваҡыт миңә ҡыйын ваҡытта ла, рәхәт ваҡытта ла эргәмдә булыуын тойоп үстем. Был мин генә түгел, беҙҙең туған урҙың бөтәһенә лә ҡағыла. Күп уҡытыусы, инженер, журналист, ауыл хужалығы белгестәре, улар Ногман ағайҙың, Фәһимә еңгәнең ҡулдары аша үтте. Ногман ағай ул шундай кеше. Беренсенән, ниндәй юғары исемдәр алһа ла, ул ябай, ошо ер кешеһе булып тороп ҡалды. Шулай итеп йәшәй. Ул һәр баланың һәм оло кешене үҙенсә хөрмәтләй белә. Был рифмаға һалынған ябай һүҙҙәр теҙмәһе генә түгел. Ерҙең һәр һүҙен дәлилләргә мөмкин. 2013 йылда Ҡолғонаға республика башлығы килә. Шунда Ногман Сөләймән улы ауылдаштарының үтенесен еткерә. Ауылға тиклем заманса юл юҡ. Мәктәп автобусы интегә, мәҙәниәт йорто ла кәрәк. Абруйлы яҙыусының һүҙе үтә. Барлыҡ мәсьәләләрҙә хәл ителә. Бөгөн беҙ бик тә актуаль тема тураһында һөйләшергә йыйылдык. Мәңгелек урман, мәңгелекме? Беҙҙә лесниктарҙа бар ине. Урманда һаҡларға мастер эшләгәндә, минең ҡарамаҡта 14 лесник ине. 57 мең гектарға. 50 кеше ана шул лесхозда эшләй торғайнылар бит инде. 90-нчы йыллар килеп кергәйне, урманға кем хужа икән белмәйем. Мөйәрләгән гектар ерҙе арендаға бирәләр. Улар унда ҡыралар, улар унда һинең волосыңдың кешеләрен яҡында йөрөмәйләр, үҙләре хужа булып китәләр. Беҙҙә бер нәмә лә уйламайҙар. Уйландырған торған нәмәләр күп ул.
Айтабыз бит мына урманыбыз бар әле, турабыз, яшәйбез әле дип. Бит карагайларыбыз бетте. Үзе патриот кеше, мына бер яисинде генә быел 90 яшькә итеп барһа, 4 тапкыр кайтып ураган бит инде үзенең авылына. Ул бит инде нимәне күрһәтә? Ул үзенең туган иленә, туган авылына һөю бит инде. Безнең фикерләр туры килә, аның әсенүләрен мин дөрес дип кабул итәм. Аңлап тора, бер-беребез ул проблемалар барын без әйтмәс ул белеп тора. Бул нимәне әйтәйин? Ул урман кеше, асын урман кеше. Мен армияга кайткас, трактористка окуп чыккас, урманга килгәнне. Аны мен үземне тракторда бергә утыртып бердем. Урманда шунда бергә йөреп кайттык. 2001 елда ныклы. Ошо аның йортын төзегәндә музейин осраштык битендә шунда килеп, аның белән ныклап, танышып, дуслашып киттек. Шуннан бирле бит урманга менә һәр вакыт бит хәбәрләшеп торабыз инде. Ул бит күп урында уже лесник дәрәҗәсендә уже үдәрде һөйләй. Урман нык яраткан кеше генә урман турында язала. Башкортстанның урман министрлыгы язучыга урмансылар исеменнән рәхмәт йөзеннән Кылгына авылында йорт музей төзеп бүләк итә. Әдиптең монда яраткан бүлмәһе лә бар. Күңеленә кадерле әйберләрне күргәс, кәефе күтәрелеп, хатта яшәреп китте Ногман агай. Бұл ең шәп бүлмә дип кереп киләм шул. Менің дөньям бит ошында, апшы. Тегендәге фотолар, нейләр, нәмәкәй ул. Мен яраткан шөгыльләрем булды язудан башкала. Мен балта тотып эшләргә, ирыстыгын тотып эшләргә яраттым. Урман кешеһе балта тотмай түзәмени. Өфө янында язучыларга иҗат йорты халык өчен йер бирәләр. Халык уны аклан тиеп белә. Тик өйләр мутлак фин технологияһы буенча төзелергә тиеш. Таулы урманлы урында туып үскән Ногман Сөләйман улы матур итеп үз кулдары менән агач бүрәнәләрдән өй һала. Шуннан уны тагы ла дөйем йылышта тикшерәләр. Ни эшләп ул йортты башкалар кебек финдәрсә һалмаган? Ногман агайның кинаяле җавабын әле лә йылмаеп хәтерләйләр. Йортты агачтан һалалар инде ул. Аның тормышында әз булманы. Төрле хикәлтәләр, әз булманы, төрле кыйынлыктар. Тура беле. Кәрәк була. Халык әйтмешләр, сәсрәткән әйтергә булдыра. Юк икән, юк дип әйтергә көсөйтә һәр вакытның. Көсөйтә, чөнки үзе көчле. Иҗады менән көчле. Халык ихтирамы менән көчле. Бәлки нәкъ ошо көс Алдар Батыр тураһында күләмле әсәр язарга дәрт биргәндер. Чөнки Бөек Батыр тураһында язарга теләүселәр дә, язучылар да бик хисап. Ләкин Ногман Сөләйман улының әсәре менән беркем дә ярыша алмый. Шунда ята Батыр һөяге. Башкорт халкының көчле, ардаклы шәхесләренең береһе Алдар Батыр тураһындагы роман еңел генә тулмай. Ногман Сөләйман улы Бөрьян ыруы башлыгы тураһындагы әсәрде 20 елдан артык күңелемдә йөрөттем ди. Алдар Батырда башкорттың кешелеклеге лә, дуамаллыгы ла, сәмилә сагыла. Ул батыр гына түгел, бик шәп оештыручы ла була. Иң авыр язылган, шулай ук бик кадерле романым, иң һуңгы романым. Бұл роман бик ауырлық менен, ұзақ ойланудар аша, туктап язылып келіп тұрды. Аллаға шүкір деп айтқан бір роман. Аллаға шүкір. Оны оқулар бик әйбәт кабул иттеләр. Оқу белән журналда руссала сықты, бүтін хәдис күтәреп алдылар. Шул диким куанып. Бөтен шуны еңіп сыктым бит. Алдар Батыр Петр I батша алдында шул тиклем абруйлы кеше булган, шунысын курыкмайынса бүтән һәмдә эшләгән ул. Азов вакыты вакытында бит ул шул вакытта Петр I белән осрашып, Шеркесте һугыш алдыннан сәнсеп үлтергәндән һугыш башланыр алдыннан Петр батша аның шунан ада онытмай уланы. Тархан исемен бирә. 7 еллык һугыш беткәндән һуң бик күп кенә ыруларның башлыкларын кулга алганнар. Ана нидән төрмәләргә ултыртканнар, уларның күбеһен атканнар да булган. Ләкин
Ең бірінші дұшман болуға тиіс кіші Алдар Батырға қол тидірмегендер. Ол старшина болып яңынан ішлей башлаған, өзінің халқындағын ұйыштырған, шул тиклем кіші хоттанға ышанып, ана кісі еді Қазақстанды Россияға қаратқан уақытта бір кім тілі анда посол етіп жібермегендер. Алдар Батырды жібергендер. Мұна бет ол бүгінде бүйік кішілері болғандар. Политик, дипломат болған шундай кіші болған. Мұна бұл біздің шундай кішілерді ұнытмайынса, қазірде өзіміздің юсықты асық қына аңларға тырышақ инелер. Шундай ата Батыр хүйегі, ол ескетерлік тарихи романдардың білиядаһын тулыландырды деп әйтергә була. Алдар Батыр Исәкәев турасында быға тиклем, әлбәттә, ниндәйдер язмаларда, сығанақтарда бар ине. Художество әдәбиятта шул тиклем зур фигура булһа ла, әле Нугман агайдың романына тиклем ул герой Алдар Батыр бөтенләй юк ине. Нугман Мусиндың романында Алдар Батыр ул инде эпопея геройы. Менә киң масштабта хәрәкәт итүсе, ниндәйдер кемәлдә уның характерына халықтың бар булмышы лаһыйган, халықтың хыялы лаһыйган. Бұл инде ысын мәгънәһендәге монументаль геройдарның береһе. Казак менән башкорттың мөнәсәбәтләре ул һәр вакыт ыңгай гына булмаган. Ошоны катмарлы мөнәсәбәтләре ябай гына сүзләр менән түгел, характерларның бәрелеше менән бирә. Һәм шул вакытта ла Алдар Батырның кишилеклелеге, Алдар Батырның югарылыгы ошы мына нинде миссияны үтәргә килгән шунда ла еңеп сыга. Тарихи факттар бер яктан булһа, икенче яктан образ һәм өченче яктан ысынбарлык менән художестволы уйдырмалары шул тиклем урынлы биргән һәм һин шул кабул итәһең. Менә бер ниндәйдер кемәлдә халык йырын тыңлаган һәм укып бетәң дә шул тиклем кинәне салһаң. Һәр бер әсәрендәге сагу детальдар, сагу образдар, сагу хәрәкәттәр, ул тормыштың үзе ургылып торган һәм була. Менә ошо сагылу аның барлык иҗатына хас дип әйтергә була инде. Яшенә генә карап түгел, ысын мәгънәһендәге ил агаһы кимәленә күтәргән кешеләрнең береһе. Һәм ил агаһы ул вакыты хәбәрдар һөйләмәй, әсәрдәрендә лә ошо югарылыкты һәр вакыт тотып килә алды. Менә шуның өстендә менә бу ил агаһының хүзе һәр вакыт илгә барып итә, ил агаһының хүзе халкына барып итә. Менә шуның өстендә инде уның иҗатындагы ошо югарылык безнең халкыбызга ла ниндәй кимәлдә умыртка ягын турарак тотырга, артабан хәрәкәт иткәндә лә һәр вакыт ышанычлы булырга, иңдәрдә безнең шундай агайдар барлыгын күз алдына бастыра. Ысын мәгънәһендәге менә ошо уның югарылыгы безнең күңелләрдә, безнең әдәбиятыбызда, безнең халкыбызда сагыу бер матур нур булып балкып тора дип әйтһәң дә була инде. Кулгына урмандары Нугман Мусиндың иң яраткан урыны. Ул бында ирәеп басып йөрөй. Уның тормышы, бар булмышы, язмышы ла табигать менән бәйле. Урмансы менән урмансы, балыксы менән балыксы, сулуксу менән сулуксу телендә һөйләшү өчен күпме белем, тәҗрибә кирәк. Алдар Батыр турасында язган романда бик күп өйрәндем. Солuk bütün kereler bütüp de gittiğinde onun kayıbırları yıkıldı, kayıbırları kişiler yıktı. Karabısı olmalı, soluk sular olmalı, bütüp gitti. Bana kadar şu soluk sular da var. Soluklar da artıp küveyip giler. Buna senin ne sebep soluk var? Yanartıp hılap matırlar. Benim şu primerine böyle 20'ler soluk var. Şulay soluk sular, senin orta mı kadar? Meşakkatli iş, ona tip pul hiltap koyusular da vardır. Yok arta mana kevestele yaşlar anta her şugularına bakan. Şulay mı? İyi. Mala 14 yaşta mene bakan solukka. Şulay mı? 14 yaşta mene başlandı. İyi. Bu ne? Kevde 10 yaşta güber gütele başladı. Başka mene Зәңгәртауда Ак Булан трилогияһында Нугман агай үзенең башынан кисергәндәр дип яза. Бала саганан алып, өлкән буын вәкилләренә тиклем ил өчен авыр осырда авыл кешеләре арымай талмай скипидар заводында хезмәт итә. Был дәвер хакында аерым китап язылырга тиеш дигән фикерем дөрескә сыкты ди ул. Үзе белгән, үзе яшәгән еллар, үзе кисергән вакыйгалар хакында яза. Әдәбиятыбызда хакында. Нугман Мусин тормышта остазланусы, тикшерүсе, зирәк акыл менән күзәтүсе, хәл вакыйгаларды үз фантазияһы менән үстерүсе. Бер караһаң ул рәссам да, галим да, үз әсәрләренең режиссеры ла. Икенче караһаң, безнең Нугман үзе үк кара урман. Урмансылык канундарын бары тик ул үзе генә белә.
Шуға ла уны урмансылык белгесе дип атарга ла була. Рафаэль Азнағұлов. Бүйүк язуусыбыз быйыл 90 яшын билделей. Оның юбилейына арналган саралар тууган Ишимбай районунда өтті. Кулгуна мәктәбенә Нугман Сүлейман улының исеме бирилде. Яңы алтакта элинде. Мәктәби хатаһында Нугман Мусин исемендәге яңы аллея барлыкка килде. Тәүге агасты халык язуусыгы үзе ултыртты. Калган 20 төптү Ишимбай районы һәм калаһы хакимияте башлыгы Азамат Абдрахманов, билдәле язуусылар, авыл аксакалдары бүлеште. Бір ойлаһаң, қолдан келгендің бөтәһелә эшләнгән кеүек. Ләкин нисектер мен барыбер Өфөләге тормышым әйбәт булһа ла, унда минең дин буенда йортым булһа ла, башкаһы булһа ла, мин һаман да үҙемде тыуган төйәгемдән айырылып яшәгән һымак күрәм һәм нисектер уйлап куям мына картайгас. Мин шулай сит ердә ятып калмагам инде. Нугман агай кеүек күләмле карашлы, ниндәй генә бейеклектәргә күтәрелһә лә, ердән айырылмаган, тыйнак, ысын халык язучылары башкорт әдәбиятында тагы ла касан балкыр икән? Балкыр микән? Нугман агайның картагастар янында яшьтәренә үсүе авыр дип, әдәбияттан бер аз ситләшүенең сәбәбе лә тап шунда барып тоташа. Ардаклы шәхес яшьтәр белән аралашырга ярата. Башкорт дәүләт педагогия институтында үткән очрашу быга асык мисал. Яшьтәр хәзер бер нәмәнән дә куркып тормый. Кыю һорауҙар яудыра. Нугман агай уларга ипле генә итеп үз карашын еткерә. Бер вакыт шундай гаҗәп зур байлык икәнлеген аңлаясаклар, хатта битер тегеп хәзерге игътибардан төшеп калып, улар нисектер уларга сыгару, уларды бастыру кәмеһәлә, уларга кешеләрнең игътибары кәмеһәлә, ул күтәрелеп сыгасак бетмәйсә бер вакытта. Чөнки ул бетә торган байлык түгел. Китап ул бурынтан килгән халыктың бетмәс байлыгы. Мин китапларымдың киләсәктә бетеп югалып калырына ышанмыйм. Халыкка калган иде, Алла бирса, улар халыкка минән мирас булып калыр дип уйлыйм. Нугман Мусин үз язмышын үзе хайлаган. Башкортстанның халык язучысы, әдәбиятыбыз аксакалы, искиткес тыйнак һәм ихлас язучысының иҗады кайындар аклыгы, чишмәләр сыңы, карагайдар сафлыгы белән хугарылган. Шуга ла уның урыны халык йөрәгендә, уның кан тибешендә. Минең үткәнемә үкенерлек бер нәмә юк. Ошо ук язмышты хайлар инем.